Góa Fjarðarkaup og Sena kynna hina einu sönnu jólastemningu með jólagestum Björgvins. Er fannst jólalæmi? Ætlaði sig ekki ég hlakka sig til með Svöli Björgvins sem var pínlítil dúla. Það kemur alltaf í jólaskap að heyra það. Svo líka annað mjög vafasamt jólalæg sem heitir Nei, nei, ekki mjög jólin. Ég veit ekki alveg hvað það jólalæg snýtt, en það kemur alltaf í jólaskap. Miðasala á miði.is Jólagestir Björgvins, við komum með jólin. Til þín.